Oleng'urani Leng'ape TV asiligajo irabioto maape nabo nabo maisho lomon tonkoroki naa kulo lomon likinche enkiroshi. Enyoito ilang'orok lesipata oonkarn enkipande ang'oroo sipat oonkarn ejito megira iltung'anak yiolot le maa aa wasanii osiasani aitudutaa ina sheria. Eere apa ninche enkarna enye nepuo aipotie ate kulie arn yiolot anaa nicknames. Masaa entasupa. Entasupa laing'urak Leng'ape TV. Ore taata tena olong kitii taata entoki naji press conference. Nikiata taata mbaa nikiyieu nikilimu tenewueji. Ore kayieu naisho Bishop metang'asa aomonoki iyiook. Neeku Bishop karibu. Meisisi Enkai. Amen. Meisisi Enkai lelo tung'anak. Amen. Entejo dii amen. Amen. Entejo dii amen. Amen. Meisisi Enkai. Amen. Ore taa tena olong taata nikitii enewueji, kitii kanisa taata tenewueji. Yes. Naa ore eton eitu kipuo dukuya nekiyieu nikisum ororei le Nkai tiatua Bibilia. Meisisi Enkai. Kejo ororei le Nkai tembuku e Yohana 1:1 nejo ore apa netii ororei. Ore ilo ororei netii tenebo ng'ae? Tenebo Enkai. Meisisi Enkai. Neeku ore Enkai naa ninye ororei, ore ororei naa ninye Enkai. Meisisi Yesu. Neeku kayieu nikiomon pee kinteru ena naitotona iyiook tene. Matoomon. Olaitoriani tenkarna e Yesu kitejo ashe. Ashe tena nikipuo apuo aiteru. Ore kigira apuo aendelea Enkai taa tenebo iyiook tenkarna Olaitoriani kitoomono. Yes. Asi, kayieu taake naitoki aya ena rishata aitoomon Letabo aa ninye duo olotu aliki iyiook ina naitotona iyiook tenewueji. Amu ekiata mbaa sapukin oleng nairoshi nikiyieu taata nikiliki Irmaasai. Neeku Letabo karibu. Ashe oleng secretary Kimayiani. Entasupa loo Maasai, entasupa ilaing'urak Leng'ape TV. Kitii ene tenkaraki imbaa nairoshi. Ore embae edukuya, ifaa peeyiolouni kila mtu metaa ore pias mkoso naa keyioloi ajo ng'ae otaasa ina mkoso. Basi ore entoki natipika taata iyiook ene pee kitumo pookin kira olosho naa iltung'anak wasanii ashu celebrities lormaasai oota nkarn ajo naa sinanu naake nimikiyiolo. Mee torrono kake kitu taata nikilimu nkarn enye aitibiraki metaa ekiyiolo iltung'anak egira aim enda ajo ore elde naa Lesiamon elde, ore elde naa yes nejia nipot iltung'anak inkarn elde naa King'esu, ore elde naa Ng'ania. Inkarn oonkishu. Ore embae edukuya noo ng'utunyi naisho ntae nena arn neeku mee iyiook. Kara ng'otonye oltung'ani? Kaisho? Mara enkitok. Ana? Kara enkitok? Mara enkitok. Neeku eton nanu aisho. Aisho anaa enkitok. Neeku mara ng'otonye oltung'ani nemele oshi odung'oki ntae inkarn. Ore oltung'ani ledukuya likiata, kiata oltung'ani yioloti oleng anaa Lemarti. Keji Lemarti tenkarna enye, toonkarn enyenak. Keji Loyaban Lemarti. Entejo Loyaban Lemarti. Nena nkarn enyenak. Ore piinang'are airoroki, Loyaban supa. Ninkunaa nejia. Oltung'ani oji Loyaban Lemarti. Lemarti. Kiata Sanino Bless, orbarnoti oranyisho oleng. Likae oshi oranyisho oing'ua Kajiado. Ore ilo barnoti inkarn enyenak naa keji Richard Morintat. Nena taa nkarn enyenak. Ore piinang'are Morintat airoroki, airoroki Morintat oleng. Eeta oltung'ani oji Mr. Cole otii oshi Mayian neeta ninye osinkolio ojo Enkai ai, osinkolio hatari oleng. Ore ilo barnoti keji Tom Kadipo. Tom Kadipo. Neeku ore piitumore Kadipo eroroki. Kintoki aata oltung'ani oji Opote. Yes, keji Thomas Lekota. Eroroki Lekota tewueji netii. Lekota supa. Ilo kijana oranyisho oleng laa ore peerany naa olee oota talent oleng. Hatari amu ninye nataa kajo ninye orikito. Okulikae keji Lekota. Lekota meetae Erokota. Lekota ake. Yes. Kintoki aata oltung'ani oji Sangida. Oltung'ani takuenisho oleng. Lilo tung'ani makanga mwenyewe. Keji ilo tung'ani inkarn enyenak. Keji Nkaroyia Nkoitiko. Nkaroyia eroroki Nkaroyia tewueji netii supa oleng. Supa oleng. Supa oleng. Kintoki aata oltung'ani oji Laisoboyo. Oing'ua Sambur oranyisho oleng. Natoyio eba ilo kijanai. Keji inkarn enyenak nikiyiolo amu keji oshi keon Laisoboy. Laiso King. Keji Joseph Lekurut. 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 Lekurut supa. Supa oleng Lekurut. Lekurut. Mee torkuruti. Lekurut ake. Kurut. Lekurut ake. Basi, kintoki aata oltung'ani oji Pilas Pilonjo. Oing'ua idialo oo Sambur sininye. Hatari oleng ilo kijana oripike tosinkolio international. Hatari sana. Keji ninye ilo barnoti oji Pilas Pilonje. Keji Loitiriki Kipilas Joni. Eroroki taa Loitiriki tewueji netii. Loitiriki supa oleng te Samburu. Kayiolo ajo kitabaikia. Kiata oltung'ani lenkanyit oleng oji Bishop Ole Mereu. Oltung'ani lenkanyit oleng likinyor oleng naa international comedian. Keji toonkarn enyenak inkarn entasat. Keji Emmanuel Kasao Mereu. Eroroki Kasao tewueji netii. Kasao supa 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 oleng. Aya kindipa ilo. Kiata oltung'ani oji James Selempo. Keji Timanko Selempo. Timanko. Timanko. Lakaja na oranyisho oleng otii Kajiado oranyisho oleng la international. Miyiolo osinkolio lenye Basha Medamomo. Lelo taa. Kiata olikae tung'ani ajo naa sinanu oji Julius Kuyoni ogira aing'oru Senate. Naa hatari ore kuhubiri international. Keji Julius Ole Kuyoni, keji Maripet Kuyoni. Eroroki Maripet, Maripet supa oleng Maripet. Yes, kintoki aata Samson Simbiri otii oshi news tenkitesheni e Sidai FM. Keji Newsman, oltung'ani oyiolo atoosho news oleng. Keji enkarna enye Kiranto Simbiri. Kiranto, supa Kiranto. Supa Kiranto, tinang'arere Kiranto, eroroki Kiranto. Kintoki aata oltung'ani oji Zack Anthony oing'ua Kajiado, neeta ninye launching taisere Jumamosi. Keji ilo barnoti Anthony Sakaya. Sakaya. Kaya. Supa, supa oleng Sikayo, supa oleng Sakaya supa. Supa tine wueji. Neeku lelo taa kinoto te part 1. Kiata part 2, part 3, part 4 mpaka kenya nikishu kila mtu. Yes. Neeku ore iyie kitayioloito nte tayari nekiata kulie arn eton aa kumok oleng tenkaraki erishata. Nikijo naake ashe oleng. Yes, keeta olomoni likiponiki? Keeta oltung'ani oota olomoni obo olimu? Itii sawa. Neeku ekitii sawa. Ashe oleng ilaing'urak politicians pookin kigira ayau pookin on board. Ena Jumamosi nagira alotu kiata pookin amu kiata inkarn enye tayari. Yes, neeku toning'o inkarn oo lelo payiani pookin niroroki toonkarn enye. Kigira ajoki intae kore akili inyi einoto. Kore. Yes, entumia. Olesere.